Khawusixelele. Awu Nkosi yam. Kungenxa kabani ba sibe kobubi. Uvela phi na? Hayi bawo. Ungwabaphi nabantu? Awu Nkosi yam. Uphi kowenu? Oh, uyintoni umsebenzi? Ndifuna Bazamnika ubawo sizikhangele. Awu bawo. Okokuba intoni imisebenzi yethu? Sisuka phi? Nkosi yam. Kuba ukhona ububi bawugeneral kodwa kungenxa kabani okokuba sibe kobubi. Yini gaba? Nkosi. Uyena uthunywa eNinive. Ayithunywa lo mzalwane waphanda bawukohla ngeNinive esawuqonda ayizumlungela wehla wayeyafo xa efika apho wafika seyiduma ebheketela shishi. Nkosi yam. Kukho abantu bawunkohla bacinga uThixo unguThixo ongaboniyo. Yeyi. Bawo. Acinga uba lo mntu uza kwenza into ezimbi awugqiba sithele ebusweni bukaThixo. UThixo nguThixo obonayo kodwa uThixo nguThixo othulayo. Awu Nkosi yam. Wamyeka uyona bantakwethu yarhunda inqanawa yabheketela shishi bantakwethu kodwa uThixo wathi ngoba ndikuthumile yona. Wajika umoya waziselwandle kwanoqhwithelo. Nkosi yam. Abantu abaphethe inqanawa bantakwethu bantlithantlithana bebuzana bejonga iingxaki abanazo enqanaweni bantakwethu. Ngelo xesha kukho indoda esuke yafika apha enqanaweni yehla. Hallelujah. Ungwabapha abantu? Ngowabapha abantu bawo. Kukho abantu abase bafunwa nongaziwa. Yho, bawo. Kukho abantu mamahobo abangekhathaliyo ngobusuka phi. Awu Nkosi yam. Awu, Omnye umntu akhathalele nje uba ndiyaphi. Asilibalwa lo mntu ungungconde. Asilibalwa lo mntu ungugaba. Ahambe nezihambayo. Nkosi yam. Kodwa lo mntu uzelwe. Lo mntu bawethu kukho ingxaki bawunkohle abantwana abafundileyo. Hey bawo. Xa befika kubazali babo. Oh. Hlonitshwa ngabazali babo. Abantwana benzelwa ukudla belele ebhedini ngoba apha endlini lo mntu yikumkanikazi, uyikumkani. Asilibali uba ungubani. Ngubani bawo? Asilibali uba uzelwe ngulo mntu akuhambiselanga. Umama uyabulaleka efundisa umntana ngoba efuna ikamva lomntana libe lihle, asuke umntana abe ngaphezulu komzali wakhe. Sizomnqanda loo nto namhlanje. Hey bawo wam. Sizothi umntu makazazi. Umntu makazazi Ngoba bawo. uyazalwa. Umntu makazazi uba umntu uyazalwa. Ithi incwadi yeBhayibhile lo mntana esawungeva kowabo abazali bakhe babizwa ootata noba babini bathethe naye esawungabeva ootata babini basuke babize abantu bekhaya esawungabeva abantu bekhaya babize ilali bathi ngoku siyamhlamba ekhaya. Hey bawo. Ungadohlanjwe. Akazazi okokuba ungubani, akazazi uba uvela phi. Kodwa uThixo yena, uThixo uyamazi umntu wakhe. uThixo uza kulanda noba ukwesiphi isiqithi ngoba nguThixo owazi umntu wakhe. Wafika lo mzalwane ngenye imini uZakeyi ehleli kwindawo yembutho wema wathi nilandele. Nawe hlezi ixesha ungaboni ngoku usekhona osoza kubonisa. Hallelujah. OnguThixo. Ndizawuyeka kodwa Asincamanga. ndifuna ukhangela identity yakho uzazi uba uvela phi. Awu, Nkosi. Bantakwethu, xa efika kuloo ndawo wakhangela phezulu. Yho. Xa efika kuloo ndawo wakhangela phezulu. uYesu. Usendleleni bamfundisi. Nkosi yam. UYesu uyaphilisa, uYesu wenza okulungileyo, kodwa kuyo yonke kule nto nangexesha enza okulungileyo kukho abantu abenza okubi. Lo mntu unikwa umsebenzi wokubutha irhafu, asuke lo mntu abanye abantu bantakwethu enze kakhulu apha kubo ngenxa bejonga iipokotho zabo. Kodwa namhlanje wayinqwena okokuba angabona uYesu, kodwa ingxaki yakhe isithomo sakhe sifitshane. Wasuka lo mzalwane wakhangela umntu ofitshane. Ithi incwadi yam bantakwethu, nayedlula uYesu phantsi kolo mthi, wajika wajonga phezulu, wema wathi, Zakeyi, yehle emthini, ngoba namhlanje umele nokulalisa kwakho. Sito Yesu ojonga phezulu, ajonge abantu bakhe. Inanduwa esizukulwana zakho. Inanduwa esizukulwana zakho. Inanduwa, inanduwa, inanduwa.